Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo txog sawv daws. Hnub no ces kuv yuav los tham txog tus tshuaj Multizu na yom. Yuav los tham txog saib kuv tus mob nws yog mob dab tsi es nws siv tus pob tshuaj no nws ho zoo na. Kuv ces kuv yog ib tug tib neeg uas mob mob tsev tub na yom, mob tsev tub thiab. Tsis tag li ntawd los kuv tseem coj khaub ncaws dawb thiab na. Kuv mob mob txij thaum uas kuv mob ces kuv mob tau muaj rau lub xya lub xyoo na yom, ces mob mob heev na. Kuv mob ces xws li koj uas mus ua liaj ua teb koj caij tsheb los nws yeej mob, koj noog ces nws yeej mob hauv koj lub me plab xwb na, nws mob mob heev li no ces nws mob mob koj caij tsheb thawv los nws yeej mob. Li ntawd ces nws mob mob ces tom qab no ces nws cia coj khaub ncaws dawb no, ces ua ntej koj yuav coj khaub ncaws no ces koj yeej coj ib co dawb dawb li ntawd ua ntej no ces koj mam li coj cov khaub ncaws ib le xws li koj raws hli na yom. Li ntawd ces mob mob heev ces mob mob ces ua rau yus tus tib neeg nws tsis, lawv hais tsis xab aj na yom, nws tsis tsw ntxhiab na yom. Ces kuv los siv tus pob tshuaj no ces ib zaug no kuv thiaj li zoo lawm. Tus pob tshuaj no na, tus pob tshuaj Multizu no mas zoo tiag tiag li na, tsis yog lam hais ne cov phooj ywg na. Kuv ces kuv yog ib tug tib neeg uas mob tsev tub thiab mob hnyuv na yom. Xws li mob plab kem tab sis nws mob tau ntev lub xyoo los lawm ces nws mob mus rau yus tej hnyuv na yom. Ces kuv mob mob li ntawd ces kuv mus tawm rooj los kuv kuj tawm rooj tsis tau li thiab na, tab sis kuv los siv tus tshuaj Multizu no ces hnub no kuv zoo lawm tiag tiag li na. Kuv zoo siab tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Ua ntej thaum uas tsis tau paub tus pob tshuaj no mas tu siab tshaj plaws li os, xav hais tias sim neej no ces ntshai tsis muaj ib tug tshuaj twg yuav los kho tau yus lawm ces ntshai yus lub ncauj tsis hais los tu siab nrho hais tias lam ua neej nyob xwb tsis paub tias hnub twg xyov yus yuav mus, li lawv hais yuav mus ntuj ceeb tsheej na yom, rau qhov tias yus muaj mob rau hauv yus lub cev na yom. Txawm tias yus tsis muaj hnub ntawd los yus lub siab nws tsuas lub lag tsis muaj siab ua noj haus lawm na. Tab sis hnub no ces kuv los paub tus pob tshuaj no ces kuv siv ces kuv tej mob zoo tag lawm ces kuv zoo siab tshaj plaws li na. Nyob zoo na, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv yuav los tham txog tus tshuaj no me ntsis na. Raws li qhov kuv paub los ntawm tus tshuaj no na, tus tshuaj no ces thaum ntej ces kuv tsis ntseeg siab li na, kuv yog ib tug tsis ntseeg siab li, tiam sis zaum no kuv ntseeg siab hais tias tus tshuaj no yog ib tug zoo heev thiab na. Kuv yog ib tug neeg nws kuj muaj mob ntau yam na, mob duav ne, xws li yog ib tug neeg nws hiav hiav ntsej muag na, hiav hiav ntsej muag tej no na. Tam sim no kuv los haus tus tshuaj no ces ua rau kuv lub ntsej muag zoo nkauj na, zoo nraug ntsiag tuaj lawm ntag na. Phooj ywg na, yog leej twg tsis tau los haus ces kav tsij los na. Tus tshuaj no kuj yog ib tug pab tau ntau yam mob na, xws li cov Hmoob mob mob duav, kuv ces yog ib tug tib neeg mob duav heev na. Tiam sis zaum no kuv los haus tus tshuaj no ces kuv tsis mob li lawm na, cov phooj ywg na. Tsis ua qhov twg los tsis hnov mob duav, yog yus mus ua tsheej lub teb kuj tsis hnov mob lawm na. Yus tsis li ntawd ces yus thaum kuv tsis tau haus tus tshuaj no ces kuv los ua, mus ua ib hnub teb tej ces yus los txog ces mob duav heev na, yus pw ib hmo tag kis na. Ces zaum no kuv haus tus tshuaj no ces kuj pab tau rau kuv lub ntsej muag no zoo na, yog lub ntsej muag zoo nws tsis, ib yam nyab laj nws tsis hiav hiav ntawd li na. Ces kuv los tham li no rau nej paub na cov phooj ywg na, tshuaj no zoo heev li os. Hais nyob zoo os, ntawm no kuv yuav los tham txog tus tshuaj no yom. Tus tshuaj no nws yog ib tug uas pab tau mob zoo heev na. Kuv yog ib tug neeg uas mob duav heev heev, ua tsis tau hauj lwm li, tab tam sim no kuv los haus tus tshuaj no ces nws twb pab tau zoo heev li lawm. Tus tshuaj no kuv haus tau li plaub foob no thiab foob thib plaub na, ces kuv lub duav tam sim no nws twb tsis mob lawm os, thiab zoo ib yam li tias kuv lub cev qhuav qhuav no yom, ces kuv haus tus tshuaj no nws twb pab tau zoo heev thiab. Tsis tas li ntawd kuv lub ntsej muag no nws dub thiab ua pob heev, kuv los haus tus tshuaj no tas ces tam sim no ces pob los kuj ploj zuj zus lawm ho, ho twb tsis muaj tej qhov nws dub dub zoo ib yam li hiav no yom, ces nws twb zoo thiab pab tau zoo heev. Tam sim no ces twb ua rau kuv lub khu no nws twb dawb dawb ci ci. Nyob zoo, nyob zoo, hmo no kuv yuav muab tus tshuaj Multizoo no coj los tham qhia rau peb hais txog qhov kev kuv paub ntawm uas kuv tau kawm los thiab kuv tau nqis tes los lawm. Tus tshuaj no ces nws zoo xws li koj mob taub hau, koj mob duav, zoo li koj yog ib tug neeg tu sau duav es koj mob sau duav, es kuv yog ib tug neeg mob sau duav, kuv tu sau duav mob tau tsib lub xyoo los rau tam sim no. Ces kuv yeej xav lawm hais tias ntshe kuv yuav laj nrhiav tau tshuaj zoo, tab sis txij hnub kuv los muab tau tus tshuaj no los haus ces kuv txoj sawv duav cia li zoo lawm. Thaum kuv tsis tau yoom ces kuv sawv ntsug kuv yuav khoov ces kuv maj mam yeb zoo li tus pas thiaj li zoo tau, tab sis ib zaug no ces zoo lawm. Qhov thib ob ces qhov kuv caij tsheb, kuv vog mos tsheb kuv cia li tsheb thaub qab kuv cia ntog lem kuv txhais tes caj dab tes no ces nws cia li mob tau ntev los. Ces tam sim no kuv haus los nws twb zoo, nws pab tau kuv txhais tes zoo lawm, tab sis thaum yuav zoo koj ces nws mob heev, nws mob tiag tiag li. Tus tshuaj no ces zoo li tias nws mob zoo li koj mob taub hau, koj mob yam tes yam taw, koj tu sau duav, los yog zoo li poj niam mob tsev tub, nws yeej zoo tag nrho, mob ncauj plab kem plab, mob plawv, mob raum, mob siab, los tus tshuaj no yog ib tug kho tau. Koj yog ib tug neeg zoo li koj mob es o tej tes tej taw nruj nruj tsam tsam los koj haus rau yeej zoo tib si thiab. Tus tshuaj no ces kuv pom hais tias yog ib tug tseem ceeb thiab yog ib tug zoo yuav pab tau peb kwv tij neej tsa sawv daws. Yog nej leej twg tsis tau los yuav tus tshuaj no ces kav tsij npaj mus yuav los haus na, tus tshuaj no zoo tiag tiag li. Ces phooj ywg, kuv ces mob mob laug thaum uas kuv yau ces kuv hluas ces kuv muaj 14 15 xyoo ko ces kuv kwv nplej hnyav hnyav ces ua rau kuv sab thiab ua rau kuv lub duav sab ces kuv xub txiv mob duav tid thiab ua tsis taus teb tid thiab ua ib yam tias yus ua tej hnyav tid ces txiv mob yus lub duav ua rau yus ua tsis taus na. Tej hnub no peb sawv daws los rau no yuav rau ua tus tshuaj tias Multizoo no los haus ces kuv haus tau nyuam qhuav ob pob xwb ces ua rau kuv tus mob duav ntawd cia li zoo na, kuv zoo siab heev li os. Ua rau kuv mob tau, pw tau ob hmo plaub hmo thiab mob tau tsib hnub mas ua rau kuv nyob tsis taus thiab rau kuv ua neej nyob kawg nkaus li thiab tab sis haus tag ces cia zoo ces zoo siab heev na. Tsis tau tias mob duav zoo kawg nkaus li thiab. Cov kwv tij cov tias mob tej yag tes yag taw thiab tej caum yaum tej tes tej taw ces haus tag ces kuv cia li tej caum yaum ntawd cia li tsis caum yaum thiab tej yus tej pob txha tias yus li tias yus twb ntog tsheb raug los twb zoo na, zoo siab heev li na. Kuv tsis paub hais ces hais li no rau sawv daws xwb os. Ua tsaug na, ua tsaug rau lub tuam txhab nws txhwm tsa hab txhwb npaj tau tau ib tshuaj no los kho rau peb cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb no tag nrho cov uas tias mus yuav tus tshuaj no ib txhua tus, txhua leej txhua tus tias mob txhua yam los yeej kho tau zoo tag nrho na. Tsis hais yog tus mob duav los yog tus mob taub hau, mob siab mob ntsws, los mob tsev tub, mob ncauj plab, mob txhua yam los yeej kho zoo tshaj plaws li na. Kuv hab ua tsaug rau lub tuam txhab no thiab thov foom koob hmoov rau lub tuam txhab hais tias txuj koob hmoov uas lub tuam txhab no pub rau peb tag nrho tag nrho cov neeg tias los ua lub tuam txhab no sawv daws tau txais txuj kev koob hmoov, tau keej nyob keej siab lug thiab luag ntxhi thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi, ua lub ntsej muag rau dawb muag nyoos zoo li thaum hluas lawm thiab mas zoo siab heev os. Kuv ces ua tsaug rau lub tuam txhab, ua koob hmoov rau lub tuam txhab, lub tuam txhab tau koob hmoov tau txais txuj kev noj qab nyob zoo mus los yav tom ntej na. Ua tsaug kuv hais li xwb na. Ntawm no na, kuv yuav hais txog ntawm pob tshuaj no yom. Pob tshuaj no mas zoo ntau yam mob, ib yam uas mob tsev tub ne, mob tsev me nyuam ne, hais mob txiv neej yawg los kuj ib yam na yom, mob raum ne, mob siab mob ntsws ne, uas mob taub hau, mob tes mob taw, mob theej keej tej ne, zoo tib si os, pob tshuaj no zoo tib si ne. Kuv mas yog mob plab kem tau ntev ntau xyoo los ne, tau muaj rau xya yim xyoo los txog 10 xyoo tav no. Mas kuv yuav tau pob tshuaj Multi Zub no coj los haus tag mas kuv tus mob zoo lawm, ua rau kuv tshav ntuj lawm ntau na. Ces kuv hais rau sawv daws tau paub, leej twg xav tias zoo, qhov zoo nkauj thiab zoo nraug ces tib neeg laus lawm ces tsis zoo nkauj zoo nraug ntxiv tuaj na, tab sis tus mob kom zoo mus rau kom yus ua neej txhob nyuaj nyuaj siab na. Mas kuv hais rau nej sawv daws yuav tsum los yuav thiab los nug tus tshuaj no coj mus haus rau kom yus lub neej zoo, es kom yus txhob muaj mob es yus mus qhov twg los yus thiaj li tsis txhob nyuaj nyuaj siab na. Es kuv hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub li ntawd os. Es nej cov uas nyob hauv nyoov no los nej sawv daws txhawb nqa rau kuv kom kuv muaj lub dag zog thiab tsis txhob muaj mob thiab na, es kuv thiaj li muaj sij hawm nrog nej sib tham mus nyob rau hauv lub nyoov no txhua txhua hnub ib yam hnub no na yog. Kuv tus kheej no mas vim mob plab mob raum na, kuv mob Nyab Laj tias yog mob xuaim no na yom, ces kuv haus tshuaj tsis zoo na, ces tau ntev ib xyoo lawm, ces kuv kuj haus tshuaj zoo me ntsis xwb, tab sis hnub no ces kuv mus yuav tau tus no coj los haus, ces ua rau kuv lub raum cia li khiav muaj zog thiab, ua rau kuv lub plawv los khiav muaj zog. Qhov kws mob taub hau saum tej no na, mob nram lub plab no tuaj mas yog mob rau ntawm ob lub qhov muag no na. Kuv qhia nej na, ces kuv mob mob ua li no ntev xyoo los na, ces kuv kuj yuav tas li, ces kuv los yuav tau tus tshuaj no coj los haus, ces zoo lawm na. Me ntxhais, kuv muaj mob es kuv yuav tau tus tshuaj no coj los kho kuv es zaum no kuv mob zoo tag lawm. Ua nej tsaug nawb, nej txhawb txhawb kuv thiab nej pab pab kuv es kuv thiaj zoo lawm. Thaum kuv tsis tau noj tshuaj ces kuv dub dub li tus pob thawj es zaum no kuv noj cov tshuaj no tag kuv ho dawb zog tuaj lawm ho cov me ntxhais. Ua nej tsaug nawb, es leej twg mob li kuv mob es no thiab ces ho pab yuav tus tshuaj no coj los noj kho kom nws tus mob zoo ib yam li kuv thiab os. Es kuv ua nej tsaug no cov me ntxhais nawb. Zoo siab os, tus me nyuam es mob mob yog tus no na, nws zoo lawm tiag tiag li os, nws haus tshuaj ces nws zoo lawm na. Lub sij hawm uas nws mob mob ces nws yog tus eem uas liab liab os. Lub sij hawm es nws zoo zog nws ho haus tshuaj tau ob lub hlis ces nws yog tus hnav lub tsho xiav xiav na. Ho zaum no ces yog tus hnav lub tsho zaug no ntag na. Zaum no ces zoo lawm os, nws mob raum os, nws o heev li na. Nws o heev li os, zaum no ces nws tsis o lawm os, tus neeg ces yeej zoo li no na. Tus neeg ces yeej zoo li no lawm xwb, nws tsis o lawm os. Peb tus tshuaj zoo tiag tiag li na, zoo tiag tiag li os, kho tau mob zoo lawm tiag na, zoo siab heev li os. Tsis muaj leej twg muaj mob yam li tus no ces cia li los haus cov tshuaj no na. Haus zoo tiag tiag li os, zoo ntau yam mob li na. Zaum no zoo lawm os, zoo siab heev li na. Nej cov viv ncaus txhua tus puas nrog kuv zoo siab thiab os? Hais tias twb zoo lawm tiag lauj. Haus tshuaj twb zoo lawm. Haus tshuaj twb zoo. Tsis tso na, tsis tso na, tsis tso na. Cov me ntxhais, zaum no peb tau koj cov tshuaj koj muaj txoj hmoo zoo tshaj plaws, koj ho muab tau cov tshuaj no tuaj rau peb es peb ho coj los kho peb tej mob ziag no ces yog peb txhob khwv ces pees yeej zoo tag lawm na. Khwv khwv li tsis tau nyob ib hnub es zoo nkaus li zoo tsis them tab mas kaum khees zog noj tau nyob tau tej yeej zoo xwb es ua nej cov me ntxhais tom ko ib los tsaug rau qhov tias nej tseem muaj cov tshuaj no tuaj pab peb cov neeg muaj mob, mob plab kem, mob hnyuv, mob li cas los yeej kho tau tag nrho es peb yeej zoo siab thiab. Ziag no es peb nyob deb deb ces peb lam hais ib los lus zoo ua nej dej siab dej ntsws kom nej ho zoo siab tiag tiag li na. Yeej tsis dag li, cov tshuaj no mas yeej muaj tseeb thiab yeej zoo tiag. Yog tias leej twg tsis ntseeg los peb cov noj dhau tas los yeej muaj li ntawd tiag tiag, peb thiaj tau nkag siab, peb thiaj tau ntseeg mas ziag no ua nej cov ntxhais tom ko ib los tsaug es ziag no ces yeej zoo tas pees kom yog noj tau ua tau lawm yeej yuav zoo mus xwb nawb cov me ntxhais. Tam sim no ces kuv los ua qhia me ntsis tus tshuaj Multizole no rau peb txhua tus na, cov paub los kuj paub lawm, cov tsis paub los kuj tsis paub na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev os, nej saib na. Tus no txawm Hmoob txawm Nyab Laj los lawv yeej hu Multizole no xwb na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo. Tus tshuaj no mas thaum kuv tsis tau paub ces kuv yeej tsis ntseeg li, kuv yeej pom ntev los lawm. Tab sis tom qab kuv tshawb fawb tau tias kuv thiaj paub tias yog ib tug tshuaj zoo tshuaj tseeb no na. Mas qhia rau peb txhua tus, tus tshuaj no yog ib tug kho tau cov neeg uas mob ntshav ntsej hlwb, los mob siab mob ntsws ib yam li noj mov kem, lossis mob raum mob txeeb zis tso tsis qab zib, thiab zoo rau cov poj niam uas cov khaub ncaws mob plab huv tib si na, mas tseem zoo rau cov mob tes mob taw, mob pob qi txha, mob qos, thiab mob qhuav u, mob rwj huv si na. Mas qhia rau peb txhua tus paub li no. Yog leej twg tsis tau paub tus tshuaj no, mas thov caw nej los siv tau na. Tus tshuaj no tsaug ntau, tus tshuaj no tseem zoo ib qho rau cov txiv neej uas yuav xeeb li no. Tsis yog dag na, tsis yog peb lam hais os, leej twg xav paub los mus siv tus tshuaj no thiaj paub na. Mas kuv qhia rau nej txhua tus ne, tus tshuaj no, no mas yog ib tug, yog yuav muab hais kiag cov hluas los mas nej haus tag no mas nws yuav pab rau nej lub ntsej muag lossis nej lub cev no nws tsis dub dub na. Peb cov no ces peb tsis thaij tshuaj li yom, tsis pleev tshuaj dab tsi li na ntsej muag na. Ces kuv haus ib ntus no ces zoo li ntsej muag no kuj tshiab zog, tshiab zog nws tsis dub dub li pob thawj li yom. Ces hais rau peb txhua tus paub li no na. Ces kuv los ua ib qho video paub paub tau lus li no xwb na yom. Cov phooj ywg sawv daws, kuv yog ib tug Hmoob muaj mob loj tshaj, tab sis mas zaum no kuv los yuav tau tus tshuaj Multizole no coj los haus mas kuv tej mob zoo lawm os. Kuv mas chiv chiv thawj los mas kuv mob kuv lub taub hau no na. Kuv mob kuv lub taub hau no mas nias ua no los nws mob, tshem ua no los nws mob.